Кӕсагдарыны куыст Цӕгат Ирыстоны 2025 азмӕ фӕнд кӕнынц 30 хатты фӕфылдӕр кӕнын. Пъланмӕ гӕсгӕ осетр ӕмӕ валер кӕсаджы мыггаг иу минӕй 30 000 тонны онг хъуамӕ сырӕза. Ахӕм куыст кӕндзысты бынӕттон кондад парахат кӕныны программӕйы фӕлгӕты. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазбег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕсагдарыны куыст ныртӕккӕ уӕлдай фылдӕр парахат кӕны нӕ республикӕйы. Уый тыххӕй ис ӕппӕт фадӕттӕ. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уыдонмӕ хауы куыд техникон ифтонгад, афтӕ ӕмбӕлгӕ ӕрдзон уавӕртӕ дӕр. Фарон аз кӕсагдарыны кусджытӕ сӕ кондад фӕфылдӕр кодтой 978 тонны. Уазиты Хъазбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый хорз бӕрӕггӕнӕн у. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны цадты фӕзуат 1167 гектарӕй фылдӕр кӕй у. Профилон министрады куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг ноджы 100 гектары фӕзуатыл кӕсаджы мыггаг фӕфылдӕр кӕндзысты грантты ххуысӕй.